Hnub no tuaj saib nplej os, nplej fab kawg nkaus na. Qhov no ces ploj mus rau hauv lawm. Nplej kuj fab fab kawg os. Cog tag ces mus nyob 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 tsam no mam rov qab tuaj saib nplej twb loj loj lawm. Tsawb los muaj ntau kawg li thiab. Tsoom phooj ywg tos tsis khoom los tawm los nrog nej nyob hauv YouTube los nplej teb fab dhau li, tsis khoom los nrog nej nyob YouTube li. Hnub no sawv kev los thaij ib qho clip video tso rau nej saib nawb. Nplej teb fab kawg, sab do zog, sab fab, nws muaj tsawb loj loj sab tid ces cog tiv cog taub twg tab sis mas xyov puas muaj taub twg li na. Tus cog kuj yog kuv thiab, tiam sis mas tsis tau mus txog xyov puas muaj taub twg li lawm. Cov nplej no ces kuj loj zoo kawg nkaus. Kuj fab fab li yam qhov nej pom no, nroj loj kawg li os. Tej tsob nroj no ces loj li loj li no xwb. Nplej fab fab heev li os. Ces no rau pem los kuj yog nplej ib yam nkaus, tsawb no kuj muaj ntau thiab, fab fab kawg. Cov tsawb no ces peb txiav pub npua tas li xwb, tiam sis ntu no khwv khwv kawg li ces zaj pem luag no thiaj li tuaj tsis tshua txog ces tsawb loj loj kawg li. Nplej teb fab fab kawg li os, nroj ces fab fab li no. Rau luag puas nplej los yeej fab fab kawg li. Thiab xyoo no nplej kuj zoo kawg tias cog mus tsev ces tsis khoom tuaj li ces tuaj txog ces nplej twb loj loj li no. Tej qhov no ces twb fab heev no, nroj ces loj li loj xwb. Cov pos no los twb tawg paj. Tej qhov no fab tiag tiag, nroj tseem loj tshaj cov nplej. Cov nplej ces cia li tuag rov qab li zoo no xwb. Nplej fab tiag tiag. Tsoom phooj ywg leej twg nyob ze ces tuaj pab dob nawb, nroj fab tiag tiag. Thiab dib los kuj muaj ntau kawg li na. Xyoo no leej twg nyiam noj dib no nug tau na. Ob hnub no nws tsis tau txi os, nws tseem nyuam qhuav pib cab hmab xwb, nws tsis tau txi, siav ho peb hnub txi no kuj muaj me ntsis thiab, leej twg xav noj no kuj nug tau na. Peb cov teb ces fab fab li nej pom no xwb os. Ib co luag luas hauv no ces kuj yog dib thiab, kuj yog nroj thiab, sib xyaw daws los mus thiab na. Fab kawg nkaus. Lub neej ua teb mas thiaj txawj tias tsis tau so li. Los txog vaj txog tsev ces liaj teb ces ntxhov quav niab zoo li no. Leej twg ua liaj ua teb ces yeej paub tias khwv li cas. Cov tsis tau ua liaj ua teb ces lawv xav tias yus ntshe zoo yam yus no yus niaj hnub nyob xwb yus tsis tau ua teb. Tiam sis thaum ua lawm ces khwv tiag tiag na, tsis tau so li. Kuv coj nej los saib li no xwb os. Peb mam sib ntsib dua rau lwm clip yuav mus thaij qhov tshiab los yog hais tias yuav coj nej mus saib lwm yam thiab.